Nyob zoo cov niam cov txiv cov viv ncaus sawv daws, kuv rov qab los mus tham ib zaj neej neeg. Kuj yog ib tug txiv tsev nws kom kuv los mus muab nws lub niag neej ntawm no coj los mus tham ua kev paub los yog kev qhia rau tej tub ntxhais hluas thiab. Yog li ntawd nej nrog kuv es peb los mus mloog tus txiv tsev ntawm no lub me neej seb nws lub me neej yuav mus xaus zoo li cas. Nws kuj hais rau kuv tias kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug tub. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb plaub kwv tij, ces kuv txawm yog tus thib peb. Kuv yog ib tug tub los mus kuj txim txiaj thiab kuv mus kawm nyob rau nram nroog. Ces nyob rau hauv peb lub niag zos hauv yeej yog ib lub zos los mus loj kawg lawm, kuj muaj li 100 tawm yim lawm. Ces peb Hmoob ces yeej hais tias yog coob lawm thiab. Nyob rau peb lub zos hauv mus rau nram kuv tus hluas nkauj lub zos ces txawm mus ib nyuag qhov li 10 nas this thiaj li mus txog rau kuv tus hluas nkauj lub zos. Kuv mus kawm kawm ces kuv yeej yog ib tug nraug los mus ua hluas nraug laus lawm. Ces kuv txawm mus kawm kawm, kuv kawm tag nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv thiaj los nyob nrhiav tsis tau hauj lwm ua. Ces kuv txawm los nyob rau hauv peb lub zos. Ces kuv lub hnub yug los kuj yog ib tug hluas nraug laus, lub hnub yug twb muaj li 29 xyoo lawm. Ces kuv mam li los mus pom tus hluas nkauj es nyob ntawm peb lub zos mus rau nram ntej zog ntawd. Kuv tsuas pom nws ib leeg thiaj li los mus xis kuv lub siab thiab kuv thiaj xav tias nws thiaj li zoo los mus ua kuv tus me poj niam. Kuv txawm yog ib tug hluas nraug los mus txais hluas nkauj kawg thiab, kuv thiaj ua nraug laus los mus laus npaum no. Kuv mus kawm los tag ces tsis tau hauj lwm ua ces kuv txawm los ces kuv los mus pom kuv tus hluas nkauj no. Ces nyob rau lub sij hawm kuv los mus pom kuv tus hluas nkauj es nws nyob rau lub zos nram ntej zog no, ces kuv yeej los mus tham nws, nws yeej hais tias nws nyiam kuv kawg thiab ces wb yeej los mus sib tham. Kuv tus hluas nkauj es kuv los mus pom kuv nyiam ntawm no, nws yeej yog ib tug neeg xis nyiam, leej twg pom los yeej zoo nkauj, los yeej nrog kuv nyiam los yog nrog kuv xis tag thiab. Ces kuv thiaj txawm xav tias kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib leeg tub, es kuv niam mus kawm kawm tag los twb tsis tau hauj lwm ua ces zaum no kuv yuav rov qab ua ib siab mus kawm ntxiv los yog kuv los yuav poj niam. Tab sis nyob rau lub sij hawm kuv los mus xav li no ces kuv ho xav tias yus twb los mus kawm ib zaug tag es twb nrhiav los mus tsis tau hauj lwm ua, ces zaum no ces yuav ua ib siab los mus yuav tus hluas nkauj ntawm no. Kuv lub zos txawm nyob rau pem toj zog, ho kuv tus hluas nkauj lub zos txawm nyob rau nram hav. Ces kuv tus hluas nkauj no nws kuj muaj ib tug hluas nraug zoo zoo tag siab, nkawd yeej ua nkauj ua nraug thaum yau los rau thaum loj. Kuv tus hluas nkauj ntawm no, nws tus hluas nraug nkawd ces ho txawm nyob los mus koom zej koom zos. Nkawd ob lub tsev ces niam kem kiag ib lub xwb. Koj nyob qab tsib taug, kuv nyob qaum tsev li tej laus pheej hais xwb. Ces nyob rau lub sij hawm no, kuv tus hluas nkauj no tus hluas nraug kuj tseem mus kawm rau nram ub lawm thiab, vim hais tias kuv tus hluas nkauj tus hluas nraug ntawm no tseem kawm tsis tau tag. Nkawd yeej yog ib nkawm hluas nkauj hluas nraug los mus sib hlub thiab sib nyiam tshaj. Tab sis kuv ho txawm nyob rau lub niag zos pem toj zog ces kuv txawm xav tias kuv tuaj mus tham nws los kuv thiaj nyiam nws thiab nws twb nyiam nyiam kuv kawg. Hais txog qhov yuav ces zoo nkaus nws yeej kam yuav kuv thiab, zoo nkaus nws twb muaj muaj siab rau kuv. Kuv muab kuv tej me nyiaj los mus yuav khoom los mus rau nws thiab nws niam noj, nws yeej txais yam zoo siab hlo. Kuv tus hluas nkauj ntawm no, nws niam thiab nws txiv nkawd kuj yug tau nkawd ib nus muag xwb, ib tug ntxhais ib tug tub xwb, nws txiv kuj tau tag lub neej txoj sia lawm. ces tshuav nws niam. Ces kuv thiaj los mus paub nws, ces wb yog ib nkawm hluas nkauj hluas nraug, ntshe kuv yeej yog muab nws nyiam dua nws nyiam kuv lawm. Nyob rau lub sij hawm wb los mus sib sib tham ces nws tus hluas nraug zoo zoo ntawd txawm mus kawm lawm tsis tau los. Ces kuv txawm xav tias nws twb nyiam nyiam kuv thiab ces kuv niam tuaj mus nrog nws nyob tsawg hmo los zoo nkaus nws yeej ua lub siab zoo zoo rau kuv xwb. Ces yog nws kam yuav es wb los mus sib yuav tej zaum wb lub neej yuav zoo. Tab sis kuv yeej muab tus hluas nkauj no nyiam ntau dua nws nyiam kuv lawm. Nyob rau lub sij hawm wb los mus sib sib tham los tsis ntev ces kuv txawm hais tias kom tus hluas nkauj no wb los mus sib yuav. Ces wb thiaj txawm yuav npaj los mus sib yuav. Kuv kuj tsis paub zoo hais tias tus hluas nkauj kuv tham ntawm no yeej muaj ib tug hluas nraug zoo zoo tag siab, es nkawd niam nyob los mus koom zos nyob qab vaj tsib taug. Kuv txawm nyob rau lub niag zos pem toj zog ces kuv tuaj mus los yus niam xav tias yog ib tug hluas nkauj, nws twb los mus hais lus zoo zoo rau yus thiab kam tham yus lawm ces ntshe ib tug hluas nkauj no yeej muaj hluas nraug tab sis mas tej zaum yog yus ua npab ntev ces yuav yog yus sev. Ces kuv kuj txawm tsis noog Hmoob ib ncig ntawd thiab. Es kuv thiaj li tsis paub hais tias kuv tus hluas nkauj ntawm no yeej muaj ib tug hluas nraug, nkawd yeej yog muaj txoj kev sib hlub zoo zoo tag siab lawm. Tab sis nws tus hluas nraug tseem mus kawm nyob rau nram ub tsis tau los xwb. Ces kuv txawm los mus tham nws ces nws yeej yog hais tias nws ua li tsis nyiam kuv ces kuv yeej tsis yuav thiab. Tab sis kuv ntsia zoo nkaus nws yeej nyiam nyiam kuv thiab hais zoo zoo rau kuv xwb. Ces wb thiaj txawm sib tham los mus tau tsis ntev pes tsawg. Ces kuv los kuv yeej xav tias kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug tub los mus twb ua nraug laus. Kuv yeej yog ib tug neeg loj siab, zoo nraug thiab yog thwv neeg rog tsis tsawv, kuj tsis rog rog thiab. Ces kuv thiaj li hais tias kuv los twb yog ib tug neeg los mus ua hluas nraug los laus li no lawm thiab. Ces kuv txiav txim siab los mus yuav tus hluas nkauj ntawm no zoo nkaus thiaj li xis kuv xwb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv thiaj txawm mus yuav kiag tus hluas nkauj ntawd los ua kuv poj niam. Ces nws kuj kam nrog kuv los thiab. Thaum lub sij hawm kuv mus yuav nws ces nws kuj kam los zoo zoo, wb ob leeg kuj los yam muaj kev sov siab. Tab sis thaum wb los txog ces nws yeej tsis pub kuv los mus nrog nws pw li. Kuv tsis paub hais tias yog vim li cas. Yog kuv tus hluas nkauj ntawm no tsis nyiam kuv es nws txhob txwm yuav txiv los mus twm nws tus hluas nraug. Nws xav tias tsam nws tus hluas nraug tsis yuav nws, tsam mus kawm ntawv los yog ua li cas, kuv kuj twv tsis tau thiab. Ces zoo nkaus lub sij hawm kuv mus tham nws, nws kuj nyiam nyiam kuv kawg thiab es kuv thiaj txiav txim siab los mus muab nws yuav kiag. Ua li cas lub sij hawm thaum wb los mus sib yuav kiag los txog, nws yeej tsis pub kuv los mus txav tau ze nws pw ua ke. Kuv thiaj txawm xav tias kav liam ua lub siab ntuj ntev, ces hmo ntawd los txog ces nws yeej tsis pub kuv txav ze nws li. Wb yeej yog ib leeg pw ib lub kaum tsev. Peb lub niag tsev tseem yog ib lub niag tsev lawj es nyob rau saum peb lub tsev saud ces kuj kem ib leeg pw ib chav. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv txawm muab wb pw ib chav kuj loj thiab. Ces nws yeej yog tsis pub kuv los mus chwv nws hmo ntawd ib hmo kaj ntug. Ces kuv txawm xav tias thaum wb ua nkauj ua nraug nws twb yeej los mus nyiam nyiam kuv kawg, ua li cas thaum lub sij hawm wb los mus sib yuav tau es nws yuav coj li no rau kuv, kuv yeej xav tsis tag li. Ces kuv kuj chim chim kawg nyob rau hmo ntawd vim kuv tsis tau los mus nrog nws pw ua ke. Tab sis kuv yeej xav hais tias kav liam, kuv yeej muab nws nyiam zog lawm, kuv yeej qhia dawb paug. Tab sis kuv ntsia nws, nws yeej nyiam kuv thiab, tiam sis ntshe nws tsis nyiam kuv npaum kuv nyiam nws. Ces nyob rau tag kis kaj ntug tau peb tag kis xwb ces wb txawm los mus ua plig. Nws yeej chim chim rau kuv tsis xav yuav kuv. Kuv thiaj xav tias npab, ua li cas kuv tus hluas nkauj no thaum lub sij hawm wb tsis tau sib yuav nws coj zoo tshaj plaws rau kuv, ua cas nws yeej hais tias yog kuv yuav los yuav. Nyob rau lub sij hawm wb los mus sib yuav kiag no ces nws yuav ua phem rau kuv tag npaum no. Twb hu plig peb tag kis tag lawm wb twb yuav mus saib niam tais lawm, kuv txawm tsis tau los mus nrog nws pw ib zaug ua ke li yeej tsis tau. Hmo no tej zaum kuv yeej ua kom kuv tau los mus nrog nws pw ua ke xwb thiaj tag. Nyob rau lub sij hawm ntawd es hmo peb tag kis hu plig ntawd kuv lub siab txawm los mus khwv tau li no ntag. Yus yog ib tug txiv neej yawg lawm, yus tus poj niam yus yuav los yus tsis tau nrog pw ua ke yeej tsis tau li ntag. Tsam mus txog neej tsa nws hais rau neej tsa tias yus yeej pw li nkauj muam nraug nus ces yuav nyuaj ncauj nyuaj lus. Kuv thiaj txawm los mus khwv tau li no rau kuv lub siab thaum hu plig peb tag kis ntawd. Ces nyob rau thaum hu plig peb tag kis tag nrho, ces nws tus hluas nraug mus kawm nram ub txawm los ntag. Txawm los ces peb lub niag zos yog lub zos pem toj, lawv lub yog lub zos nram hav, ces txoj kev los nram Vias los es yuav mus rau nram kuv tus hluas nkauj lawv lub zos kuv yuav ntawd. Nws tus hluas nraug txawm los kiag hauv peb lub zos mam li los mus dhau rau lawv lub zos, vim peb lub zos yog ncauj ke. Ces hnub ntawd wb hu plig tag, lig tsis tsawv li 10 moo tav su ntawd, ces nws tus hluas nraug txawm los nram Vias los mus xyuas niam thiab xyuas txiv. Yeej paub hais tias nws los mus yuav txiv lawm es nws yeej chim chim siab kawg thiab nws tus hluas nraug ntawd. Ces lub sij hawm thaum kuv twb muab tus hluas nkauj no yuav tau los ua poj niam, ces kuv yeej paub hais tias nws muaj ib tug hluas nraug lawm, thiab nws yeej chim chim rau kuv tias kuv tsis zoo li nws tus hluas nraug. Thaum kuv nyuam qhuav coj kiag nws los tau ob hmo ntawd, tab sis kuv yeej xav tias ua li cas thaum ua nkauj ua nraug koj tsis hais li ko rau kuv, es tsam no koj hais ko rau kuv, wb yeej yog los mus sib cog peb los ntawd. Ces nyob rau hnub hu plig ntawd ces lig li 10 moo ntawd, ces nws tus hluas nraug txawm caij lub tsheb cav los yog tsheb mos taus los txog kiag ntawm peb qab tsev yuav ncaim mus rau nram lawv lub zos. Ces kuv tus hluas nkauj los yog kuv tus poj niam ntawm no txawm paub hais tias nws tus hluas nraug los lawm. Vim hais tias nyob rau lub sij hawm ntawd txawm tsis tau muaj cov foos los mus tham kom pom ntsej muag li tam sim no. Ces nyob rau lub niag sij hawm ntawd muaj cov niag foos es hu tau xwb. Ces kuv tus poj niam ntawd yeej yog los mus nyiag hu foos mus rau nws tus hluas nraug ntawd lawm, kuv tsis tau paub. Ces nyob rau hnub wb hu plig es nws tus hluas nraug los ntawd ces nws twb hu foos mus nrog tham tag. Ces los rau thaum lub sij hawm nws tus hluas nraug los txog hauv peb lub zos yuav dhau mus rau lawv lub zos ntawd ces nws thiaj paub hais tias nws tus hluas nraug twb los txog qhov no lawm. Vim yog nws twb los mus nyiag foos los mus tham nrog nws tus hluas nraug sib teem caij tias npaum no moo kuv thiaj los txog qhov no, es kuv tus poj niam ntawd thiaj li los mus paub tag npaum no. Ces thaum tus hluas nraug los txog kiag ntawd ces tus hluas nraug txawm tsis hais tias caij tsheb kiag kom dhau plaws hauv peb lub zos. Tus hluas nraug ntawd txawm los nres tsheb rau nram ib co tsev tab laj. Nyob rau peb lub zos hauv tseem muaj ib co tsev tab laj kuj los tsis tsawg lawm thiab. Ces kuv tus poj niam ntawd txawm hu plig tag xwb ces nws txawm ncaj qha mus rau nram kev ces kuv hais rau nws tias, koj yuav mus dab tsi, kuv nrog koj mus thiab. Vim hais tias kuv tus poj niam no yeej ua phem phem rau kuv kawg. Ces nws yeej tsis teb kuv li ces kuv xav tias tej zaum nws mus dab tsi xwb. Ces nws txawm khiav khiav mus khawm kiag nws tus hluas nraug. Nws tus hluas nraug yeej caij lub tsheb coj los nres rau nram kev. Ces ntawm peb lub tsev rau ntawm kev ntawd kuj tsis deb pes tsawg thiab, mus li 2 nas this kiag ntawd xwb. Ces nws txawm mus muab nws tus hluas nraug khawm kiag ces lub sij hawm ntawd yeej yog nws quaj tshaj plaws rau nws tus hluas nraug, quaj dai lias yam tej me nyuam yaus es yuav ncaim leej niam xwb, es lawv muab dua rhe ntawd xwb. Kuv thiaj txawm xav tias mus dab tsi tiag kuv caum qab mus txog kuv thiaj li mus pom zoo li ntawd. Kuv thiaj li hais rau nws tias kuv poj niam lawm, koj tsis txhob ua li ko phooj ywg, yog koj thiab peb Hmoob kev cai yog kuv yuav los ua kuv poj kuv sev lawm koj yeej tsis muaj peev xwm yuav los mus puag kuv tus poj niam li ko lawm. Txawm phem thiab zoo los neb ua nkauj ua nraug koj yeej tias koj tsis yuav nws, nws yeej ntshai koj tsis yuav nws. Tsam no kuv npab ntev yog kuv sev lawm, thaum kuv muab yuav los ua kuv dab kuv qhua lawm, kwv tij koj tsis txhob los mus puag kuv tus poj niam zoo li ko rau kuv pom. Kuv yuav txawj npau taws txawj khib vim yog nws yog kuv tus lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd tus hluas nraug kuj tsis quaj thiab, tus hluas nraug kuj hais rau kuv tus poj niam tias, yeej yog li tus phooj ywg ntawm no los yog tus kwv tij ntawm no hais lawm. ib siab na, wb txoj kev sib hlub yeej zoo zoo kawg tab sis koj maj maj yuav txiv ces koj yuav txiv lawm los kav liam. Yog hnub twg luag tsis hlub koj rov los kuv tseem tos koj, kuv tseem nyob suav hnub suav hmo tos koj xwb. Thaum lub sij hawm tus hluas nraug los mus hais no rau kuv tus poj niam, ces ua rau kuv haj yam chim tab sis kuv xav hais tias tej zaum los hais lo lus ntawd yuav los mus tsis ua rau kuv tus poj niam muab xav los mus tas li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv txawm hais rau tus kwv ntawd hais tias, kwv, koj txhob ua li ko, yog koj ua li ko kuv yuav mus hais kwv hais tij, peb yuav sib tham kom muaj chaw cia. Vim hais tias kuv npab ntev yog kuv sev lawm. Vim li cas koj thiaj li txawm los mus muab kuv tus poj niam los mus puag thiab khawm li ko rau kuv ntsia? Wb nyuam qhuav sib yuav hu plig tag nrho xwb, koj txhob ua li ko. Ces kuv yeej los mus hais tus kwv ob peb los los mus nthawv nthav ntawd ntag. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd tus kwv ntawd thiaj li tsis khawm kuv tus poj niam lawm, thiaj tso. Ces tus kwv ntawd thiaj tias thov txim no rau kuv. Ces kuv hais tias, kwv tij Hmoob, tsis ua li cas, kuv kuj siab loj thiab, tsuas yog txhob ua ntxiv lawm xwb. Vim hais tias nyob rau lub sij hawm no kuv twb yuav nws los ua kuv tus poj niam, ua kuv neej, txawm ciaj thiab tuag los yeej yog kuv tus lawm, tsis ua li cas. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv txawm hais li ntawd rau nws tag, ces nws txawm caij kiag nws lub niag tsheb mos taus ntawd pais kiag lawm. Ces kuv tus poj niam ntawd niam quaj dai lias cuag li dua tus me nyuam me ntawm leej niam xub ntiag. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus poj niam mas quaj dai lias, lub tsheb los yog quaj yeej tsis paub hais tias chim siab mus nkaus li cov me nyuam yaus yus muab ntaus xwb. Ces tus hluas nraug ntawd caij kiag tsheb mus lawm, ces kuv txawm coj kiag kuv tus poj niam los ces nws tsis kam los. Nws hais tias nws chim chim siab nyuaj nyuaj siab, nws nyob ntawm thaj chaw ntawd ib me pliag nws mam los. Kuv hais tias tsis tau, kom txhob li ntawd, kav tsij los mus tsev. Kuv niam xav tias ntshe nws twb yeej yeem yeem rau kuv thiab ces wb los sib yuav tau, es niam tsis los ua lub niag neej lwj lwj siab li no. Kuv tsis paub hais tias tus neeg zoo nkaus twb nyiam yus es yus muab yuav tau los yuav phem tag mus no thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv txawm muab kiag kuv tus poj niam ntawd coj kiag los tsev. Ces kuv thiaj xav tias los tau ob hmo peb hmo no yeej tsis tau nrog nws pw li, chim kuv siab dhau lawm. Hnub no txawm sis los tau peb tag kis xwb, txawm sis mus muab tus hluas nraug ntawd khawm rau kuv pom. Tsam no yus npab ntev yog yus sev lawm, noj yus mov ces nim los nrog yus nyob ces yeej ywj yus kov li tej laus piv lus lawm. Yog hais tias kuv tsis tau nrog nws pw hmo no tej zaum yeej tsis tau li ntag. Nyob rau hnub ntawd los mus tsaus ntuj, wb los mus pw ua ke, ces kuv yeej tsis laib nrog nws pw li thiab. Ces kuv xav tias tsam no twb yuav kaj ntug lawm, chim kuv siab tag npaum no, kuv yuav tsum ua kom tau. Ces hmo no yog hmo thib plaub tsis tau nrog nws pw mas yeej tsis laib li, vim tias nyob rau lub sij hawm ntawd yus yog ib tug txiv neej yawg, yus muaj muaj zog thiab ces yus yeej xav tau zoo li no. Ces nyob rau hmo thib plaub es wb hu plig ntawd tag nrho ces kuv thiaj li txawm, wb thiaj txawm los mus pw ua ke yuav kaj ntug ntawd los nws yeej tsis kam kuv nrog nws pw li. Ces kuv xav tias chim siab tag npaum no yus poj niam lawm, tsam no yog leej twg poj niam? Tej laus ib txwm piv lus los mus zoo li ntawd. Tsam no yog yus ua tsis tau ces yog txog neej tsa lawm ces yuav nyuaj, vim wb twb ua plig tag lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv thiaj txawm los mus muab kuv tus poj niam ntawm no wb los mus sib mos. Ces kuv thiaj txawm tau nrog nws pw kiag ib zaug lawm. Dhau ntawd los ces yeej tsis tau nrog nws pw li. Ces wb yeej yog ua lub neej los mus nyuaj nyuaj siab, nws yeej yog mus rau ub rau no tas li xwb. Nws khiav kiag mus rau tej niam ntxawm txiv ntxawm, yus lawv kiag nws qab mus txog ntua, nws sawv tsees khiav kiag los mus rau nram tsev. Yus los caum kiag nws qab los mus txog kiag nram tsev, nws txawm siv khiav kiag mus rau niam tais. Yus tias tam tseeb kuv poj niam, yus caum kiag mus rau niam tais, nws txawm siv hais kiag qhov rov qab los tsev. Ces ua rau kuv nyuaj nyuaj siab kawg ces kuv thiaj xav tias yus muab nrauj los tej kwv tej tij niam tias kom ua siab ntev, mam mam hais kom nws los ua neeg zoo. Wb niam sib yuav los tau ib lub hlis ntau ntawd ces kuv yeej yog siv zog tshaj plaws. Nyob rau lub sij hawm ntawd wb sib yuav los mus tau ib hlis, kuv yeej yog tau nrog nws pw peb zaug xwb, ua niam txiv tshiab. Ces kuv yeej yog sib yuav tau ib lub hlis ntawd es kuv los mus nrog nws pw tau peb zaug, vim yog nws yeej tsis yeem li thiab. Kuv tsis paub hais tias cas nws yuav phem tag mus ntawd. Ces wb mus saib niam tais lawv los nws yeej tsis xav pub kuv nrog nws mus li. Ces nws yeej yog ib tug neeg cas zoo nkaus yeej tsis nyiam kuv li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tsis paub hais tias yog vim li cas ho tsis tham kiag qhov los mus nrauj. Kuv txawm tsis tham es qhov muab nws nrauj kiag nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab thiab ces ntshe kuj yog, ntshe yeej yog kuv muab nws nyiam los mus ntau dua lawm. Ces kuv tsis tham qhov los mus nrauj thiab ces nws yeej txawm ua li ntawd los mus tas li, ua phem tshaj plaws li. Ces yeej yog khiav mus rau qab kev qaum kev es yog nrhiav txoj kev los mus kom tag lub neej txoj sia xwb. Ces kuv thiaj txawm xav tias sim neej no ces kuv niag neej no yuav lwj siab luaj. Ces nyob rau ib hnub wb txawm mus saib niam tais lawv los txog lub sij hawm ntawd ces nws tus hluas nraug los tsev ces twb rov qab mus kawm rau nram ub lawm. Ces nyob rau hnub ntawd wb txawm rov qab mus saib niam tais thiab yawm txiv lawv. Ces kuv tus poj niam ntawm no yeej yog ib tug neeg los mus ua phem xwm yees nkaus, yeej tsis pub kuv txav ti nws li. Wb los mus sib yuav tau ib lub hlis es yeej yog sib ceg tas li thiab yeej yog kuv caum nws tas li, pw ces yeej yog nyias pw nyias ib qho. Wb los mus sib yuav tau ib lub hlis kuv yeej yog los mus nrog nws pw tau peb zaug ua ke xwb. Ces nyob rau hnub ntawd nws yeej yog khiav tas mus lub neej. Ces nyob rau hnub ntawd wb txawm mus xyuas niam tais lawv los txog tim kev. Ces nws txawm de tau ib qho tshuaj coj los mus zais rau ntawm nws duav. Ces kuv xav tias tej zaum kuv tsis nco qab pom thiab nyob rau lub sij hawm ntawd. Nws hais tias nws tso zis xwb ces kuv txawm nres ces nws tso zis tag ces wb los xwb. Ces kuv kuj tsis nco qab xav tias nws yog nws dag kuv es nws mus de tshuaj. Ces nws txawm los mus de tau ib qho tshuaj zais rau hauv ces thaum lub sij hawm wb caij niag tsheb mos taus, wb los ntawd ces kuv niag tsheb ntawd los lub niag twb tsis muaj iav lawm. Kev phem phem thiab ces kuv yeej tsis nco qab tig ntsia nws ces nws zaum lawm ces nws yeej chwv chwv kuv thiab ces kuv xav tias tej zaum zoo li txhia niaj txhia zaus. Ces wb txawm los ces nws twb muab cov tshuaj noj lub sij hawm wb caij tsheb es nws dag kuv tias nws yuav tso zis ntawd los lawm. Ces thaum los txog tsev ib pliag xwb ces nws twb los huam leej huam ceem, ces twb los mus cawm tsis tau nws lawm. Es kuv niam xav tias sim me neej no ua li cas nws yuav siab phem luaj. Nyob rau lub sij hawm no tej neej tej tsa yeej hais rau kuv tias kuv yeej yog ib tug neeg los mus zoo tshaj plaws lawm, yeej yog tim nws ua phem nws tus hluas nraug los twb tsis kam yuav nws, nws chim siab nws thiaj los yuav kuv. Thaum lub sij hawm nws los yuav tau kuv, nws los ua phem tag npaum no, ntshe yeej yog nws los nyob txij li no. Ces wb los txog ces nws twb los mus pw ib pliag ces nws txawm tias nws nkees nkees xwb, ces tos pom ces nws twb los mus tag lub neej txoj sia lawm. Ces tej kwv tej tij tej niam tais yawm txiv lawv los lawv yeej tsis cem thiab, vim hais tias tus neeg no yeej tsis yog ib tug neeg zoo. Kuv yeej yog ib tug neeg los mus zoo thiab lawv nyiam kuv ua vauv kawg, tab sis tsis paub tias lawv tus ntxhais ntawm no yog vim li cas yuav los mus coj lub siab li no. Ces ntshe yog nws daim ntawv yeej los ua li no los yog ua li cas lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces nws thiaj los mus tag lub neej txoj sia. Wb sib yuav los tau ib lub hlis nkaus xwb, ces kuv txawm tau nrog nws los mus pw peb zaug ua ke kiag xwb. Ces wb mus saib niam tais los ces nws txawm los ua li ntawd. Thaum lub sij hawm nws tag lub neej txoj sia tau tsis ntev, ces txawm los mus muab nplej hlais. Ces ua rau kuv kho siab kawg. Ces kuv txawm hais tias sim neej no ua li cas thaum ub tsis nyiam yus kuj hais tias tsis nyiam yus, ua li cas yus muab yuav tau los mam li los ua phem rau yus, yus yeej yog ib tug txiv neej los mus twv tsis tau nws lub siab lub ntsws. Ces muab nplej hlais tag nrho noj peb caug, ces kuv thiaj txawm los mus ntsib ib tug hluas nkauj, yeej yog ib tug neeg loj siab zoo nkauj tshaj plaws. Nws tseem yog ib tug hluas nkauj xwb. Ces kuv thiaj li txawm los mus pom nws, ces kuv kuj nyiam nyiam nws kawg thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv thiaj li los mus noog tus hluas nkauj ntawd tus npawb foos. Nyob rau peb lub niag sij hawm ntawd ces twb tsis tau muaj cov foos los mus pom ntsej muag, tseem muaj cov niag foos es muaj npawb ces hu xwb. Ces kuv los mus thov nws tus npawb foos tau ces kuv thiaj txawm coj los mus hu nrog nws tham ces noog nws hais tias tag kis hnub xiab ob nws puas yuav rov qab tuaj lawm. Nws hais rau kuv tias hauv nej zos ko twb ua lom zem kuv tuaj kawg hos, vim hais tias kuv twb xav xav tuaj mus pom nej kev lom zem hauv nej lub zos ko ne. Nws txawm teb li ntawd rau kuv ces nyob rau tag kis nws txawm tuaj thiab. Ces nws tuaj ces wb thiaj los mus sib tham ces kuv nyiam nyiam nws kawg, nws los kuj nyiam kuv thiab. Ces muab peb caug noj tag nrho ces kuv txawm rov qab hais rau kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov kwv tij tias yuav thawj tug los tsis zoo lawm ces tej zaum tsis yog yus tus thiab nws yeej yog daim ntawv los zoo li ntawd. Ces zaum no kuv los mus ntsib tus no, kuv nyiam thiab kuv hlub nws heev, nws los kuj nyiam kuv thiab, tej zaum tsis zoo li tus yav tas los lawm. Yog nej kam no coj kuv peb rov qab mus yuav tus no rau kuv. Ces kuv niam kuv txiv thiab kuv tej kwv tij lawv thiaj hais rau kuv tias yog kuv nyiam ces tau kawg, peb mam li coj koj mus yuav tus no los rau koj. Tus no tej zaum nws tsis zoo li tus yav tas los, lub siab lub ntsws los tej zaum txawv lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv thiab tej kwv tij lawv txawm coj kuv mus yuav tus hluas nkauj wb sib ntsib lub peb caug ntawd los nrog kuv nyob. Ces nws yeej yog ib tug poj niam los mus hlub hlub kuv ho ua lub siab zoo zoo. Nws ib tug neeg zoo nkauj, nws yeej yog ib tug neeg los coj zoo los hlub kuv, wb yeej yog zoo nkauj zoo nraug los mus sib phim, yeej loj siab yam nkaus. Ces kuv thiaj xav tias ua li cas tus poj niam es tus hlub yus txawv deb mus nkaus li ntuj thiab av. Tus neeg los txog ua phem niaj hnub khiav es yus niaj hnub caum, ces yuav dhuav yus ua luaj. Tej tug no thiaj yog ib tug neeg zoo, tsim nyog yus yuav los mus hlub ces hlub tej tug zoo li no. Tej tug tuag lawm tsis tsim nyog yuav los mus khuv xim txog. Tus ntawd tej zaum tsis yog yus tus thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv niam los mus xav li no. Ces wb niam yog ib nkawm hluas nkauj hluas nraug los mus sib paub sai sai xwb los wb los ua wb lub neej wb sib sib hlub. Es nyob rau lub sij hawm no wb twb los mus muaj peb tug tub ho ib tug ntxhais, wb twb yog plaub tug me nyuam lawm. Wb tus tub hlob ces nws twb yog ib tug neeg los mus loj, hnub yug twb muaj li 10 tawm xyoo lawm. Ces wb niam los ua lub neej sib sib hlub los mus tas no. Ces kuv kuj yog ib tug tub kawm los nyob nyob es txawm los yuav poj niam zoo li ntawd. Ces niaj hnub nim no los kuv kuj los mus tau hauj lwm ua raws li lub siab xav. Poj niam me nyuam los kuj puv vaj puv tsev, kuv kuj yog tau lub neej los mus kaj siab lug lawm. Es kuv thov faj ib lo lus rau ib tsoom tub ntxhais hluas. Tus neeg yus nyiam nws dua yus tsis txhob mus yuav, nws los nrog yus nyob yuav tsis zoo. Yus mus yuav tus yus hlub los yuav tsis zoo, yus mus yuav tus hlub yus los yuav tsis zoo. Peb ua neeg nyob rau lub qab ntuj khwb no, yus yuav tsum mus yuav tus yus yeej hlub yeej nyiam nws, nws los nws yeej hlub thiab nyiam yus, yus los yus hlub thiab nyiam nws. Txoj kev hlub thiaj tsis muaj kev nyuaj siab, ua lub neej thiaj li tshav ntuj nrig. Ho yus mus yuav tus neeg yus hlub xwb ces yuav tsis zoo, yuav niaj hnub khiav hais qhov tsis xav nrog yus nyob, thiab nws twb muaj ib tug hluas nraug zoo zoo yav tas los lawm ces nws yeej tsis hlub yus lawm. Nyob rau tam sim no peb yuav yuav ib tug poj niam, ib tug txiv neej los peb yuav tsum ntsia tus neeg peb yeej hlub, yeej hlub peb, peb mam yuav. Nej tsis txhob ua li kuv es mus yuav tus neeg kuv nyiam nws ntau dua nws nyiam kuv, los ob lub neej nws yuav khiav rau neej rau tsav dej tshuaj noj los mus tas li. Yuav tsum mus yuav tus ob leeg yeej yeem yeem ua lub neej thiaj li tshav ntuj nrig. Es kuv lub neej niaj hnub nim no ces nyob los mus kuj sov sov siab lawm, vim hais tias me tub me ntxhais los puv vaj puv tsev, poj niam los los ua tau ib tug me niam tsev zoo. Yog li ntawd kuv ua tsaug rau nej cov ua niam ua txiv.